Nah, ini sudah berhasil teman-teman. Jika lampunya sudah padam seperti ini. Sekarang kita coba ya. Nah, itu teman-teman sudah berfungsi remote-nya. Sekarang kita matikan dengan menggunakan tombol power ini. Nah, itu dia teman-teman. Pada video kali ini saya akan share ke teman-teman pemula, yaitu cara setting remote multiguna. Mereknya adalah Akostar, remote OTP 823. Nah teman-teman, remote ini bisa digunakan untuk semua merek TV, baik TV tabung ataupun TV LCD dan LED. Nah, remote ini baru saya beli teman-teman. Ini masih baru ya, belum saya buka bungkusnya. Nah, sekarang langsung saja saya buka ya teman-teman remote-nya. Nah, ini dia teman-teman remote-nya. Seperti yang teman-teman lihat ini. Nah, remote ini tombolnya lengkap ya teman-teman, tombolnya banyak, dan di belakangnya ini ada buku panduan penggunaannya. Sekarang saya buka. Nah, seperti ini bentuk remote-nya teman-teman. Nah, sekarang kita lihat dulu buku panduan penggunaannya. Nah teman-teman, ternyata remote ini juga bisa digunakan untuk receiver parabola. Jadi selain untuk remote TV, remote ini juga bisa digunakan untuk receiver parabola teman-teman. Nah di sini dapat kita lihat ada panduan penggunaannya. Nah sekarang kita buka. Nah di sini teman-teman ada kode-kode dari receiver parabolanya, merek dan kode-kodenya teman-teman. Ini ya teman-teman, banyak merek digital parabola yang bisa digunakan menggunakan remote ini. Nah kemudian di baliknya teman-teman, ini ada settingan untuk TV. Nah teman-teman, di sini banyak ya TV-TV yang support dengan remote ini. Nah sekarang kita teman-teman langsung saja kita setting remote ini untuk digunakan sebagai remote TV. Nah kalau untuk setting digital nanti di video selanjutnya akan saya buatkan tutorialnya teman-teman. Sekarang kita lihat TV-nya dulu. Nah, ini TV saya ini mereknya adalah Samsung LED teman-teman. Nah, cara setting remote ini untuk bisa digunakan ke TV. Sekarang kita lihat dulu baterainya ya. Oh, baterainya belum ada teman-teman. Saya isi dulu baterainya agar remote ini bisa difungsikan. Nah, saya tes ya, remote ini belum berfungsi, tetapi lampu indikatornya kelihatan hidup ya teman-teman. Itu kita akan cobakan dengan dua cara saja, yaitu dengan cara yang pertama dan yang kedua. Sebenarnya ada cara yang ketiga, tetapi dengan cara yang satu dan kedua ini saya rasa sudah mewakili semuanya. Cara yang pertama adalah di sini teman-teman. Nah di sini ada merek-merek TV yang dapat teman-teman lihat di sini. Misal ini TV Cina nomor 1, ini TV Cina 2 nomor 2 ada, kemudian nomor 4-nya ada Samsung, kemudian nomor 5-nya ada LG. Nah teman-teman sesuaikan saja merek TV-nya yang ada di sini.
Kemudian di bawahnya lagi teman-teman ya, ini ada TV Panasonic, TV Toshiba, dan seterusnya. Di sini ada keterangannya. Nah, teman-teman sesuaikan saja. Karena saya TV-nya TV Samsung ya teman-teman. Caranya adalah dengan menekan angka 4 ini sampai volume tambah keluar di TV-nya teman-teman. Sekarang saya tes ya teman-teman. Nah, ini teman-teman, kita tekan angka 4-nya dan tahan sampai volume tambahnya keluar di TV. Sekarang saya coba. Nah itu lampu indikatornya berhenti teman-teman. Kita tekan terus sampai volume tambahnya keluar di TV. Kita tunggu ya. Nah, itu teman-teman sudah keluar tadi. Sekarang saya cek, saya coba. Kita tekan volume tambah, itu sudah berfungsi. Nah, itu teman-teman sudah berfungsi volume tambahnya. Sekarang saya coba matikan. Nah, itu TV-nya mati teman-teman. Sekarang kita hidupkan lagi. Nah teman-teman, itu adalah cara yang pertama. Sekarang saya rubah dulu settingannya. Saya hapus dulu settingan tadi ya. Nah, ini sudah tidak berfungsi kembali. Cara yang kedua adalah dengan menggunakan kode yang ada di buku panduannya ini. Kita sesuaikan merek TV-nya. Karena punya saya TV-nya TV Samsung, maka di sini teman-teman saya lihat kodenya untuk TV Samsung. Nah, saya kasih lihat ke kamera ya teman-teman. Nah, itu kodenya 050 untuk TV Samsung. Caranya adalah, cara settingnya dengan menggunakan kode. Nah, saya praktekkan dulu teman-teman ya, kalau remote ini sudah tidak berfungsi di TV ini. Nah, sekarang kita cobakan dengan cara settingnya dengan menggunakan kode. Nah, kita tekan tombol set ini, kemudian kita tekan tombol power secara bersamaan, maka lampu indikatornya akan menyala seperti ini. Lalu kita masukkan kodenya yang tadi, 050 untuk TV Samsung. Nah, ini sudah berhasil teman-teman. Jika lampunya sudah padam seperti ini. Sekarang kita coba ya. Nah, itu teman-teman sudah berfungsi remote-nya. Sekarang kita matikan dengan menggunakan tombol power ini. Nah, itu dia teman-teman. TV-nya mati. Sekarang saya hidupkan kembali. Nah, itu teman-teman, TV-nya sudah hidup kembali. Oke teman-teman, inilah cara setting remote Akostar OTP 823 serinya teman-teman. Oke, sekian dulu video kali ini. Jangan lupa subscribe channel YouTube Doni Loren ini agar channel ini dapat berkembang, dan sampai jumpa pada video selanjutnya.